Hortensia Tasi Ibun Beto. Tasi ibun ne'ebé furak, rai-henek ho fatuk tasi ne'ebé sei orijinál, no aumenta tan ho nuu, ho ai-horis ne'ebé moris besik tasi ninin, halo fatin ne'e sai furak, hodi atrai loos vizitante sira mai hariis tasi no pasiar iha fatin ne'e. Fatin ne'e tama ba aldeia Beto Tasi, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Lori minutu balun de'it ho autokarru no motorizada hodi to'o fatin ne'ebá. Fatin ne'e iha poténsia tebes sai hanesan fatin turizmu ida iha kapitál Dili, tanba nia tasi ne'ebé furak, ho anin tasi ne'ebé fresku. Maibé fatin ne'e, ema barak ladún hatene, liuliu vizitante sira husi munisípiu, se ita kompara ho tasi ibun Cristo Rei no Areia Branca nian. Razaun seluk, área tasi ibun Beto nian tama kategoria fatin la seguru no sempre mosu problema no asaun krime iha área ne'ebá. Responde ba preokupasaun ne'e, xefe do suku Madohi hateten katak, suku Madohi hahú estabelese ona Konsellu Polísia Komunitária, ou KPK, no servisu hamutuk ho parte seguransa nian, hanesan Polísia Nasionál Timor-Leste no Forsa Defeza Timor-Leste, hodi kria ambiente pás no hakmatek iha suku laran. No sira mós iha komitmentu boot hodi garante seguransa ba vizitante sira ne'ebé hakarak halo vizita ka pasiar ba sira-nia suku, no prontu responsabiliza ba seguransa iha suku laran. kona ba seguransa. Seguransa ne'e iha tiha ona. Ita estabelese tiha ona seguransa. Antes ita atu haree, ita atu ko'alia. Só ke agora ita falta de liña koordenasaun entre autoridade komunitária ho autoridade nasionál. Ne'e ida. Ida seluk fali, ko'alia kona ba seguransa ba suku Madohi, ha'u hanoin iha faz parte 70% ne'e ami kria ona. Maibé oinsá mak seguransa ida-ne'e atu bele sai seguru ba situasaun sira-ne'e, presiza relasaun di'ak entre autoridade komunitária ho autoridade parte governu kompetente, órgaun kompetente sira. Ne'ebé Beto Tasi agora daudaun ne'e, ninia seguransa ne'e ami estabelese to'o ona 30 e tal pessoas, ne'ebé mak kalan loron sira-ne'e sira. Atu agora ne'e ita foin, depois de iha férias, ita tama ne'e, i ami sei aprezenta mós ba autoridade administrativa sira, para atu bele mós planu oinsá, planu hamutuk, i depois atu dezenvolve liután ita-nia seguransa sira ne'ebé mak ami estabelese, para atu sai seguransa ida komunitáriu ne'ebé maka iha profisionalizmu mós i kapasidade. Nia mós rekomenda ba governu, liuliu ba instituisaun relevantes, presiza atu tau atensaun ba fatin turizmu sira, ezemplu ida hanesan Tasi Ibun Beto nian, hodi kria kondisaun ne'ebé dignu, no mós labele husik abandonadu fatin turizmu sira-ne'e, tanba poténsia sira-ne'e sai hanesan aset hodi halo dezenvolvimentu ba ita-nia rain. Fatin ne'ebá ne'e públiku. Fatin ne'ebá ne'e públiku. I primeiru, ita-nia governu, ita ukun an to'o agora ne'e, ita-nia governu, liuliu ministériu kompetente, seidauk iha oportunidade para atu tau atensaun ba fatin ne'ebé mak importánsia. Ita bele ko'alia estabelese tiha ona Ministériu Turizmu, Komérsiu i ao mesmo tempo seluk-seluk, seluk-seluk, mas seidauk funsionamentu di'ak. Tanba seidauk iha regras, normas ida para atu mai ami autoridade sira para atu kontrola oinsá. I depois, se karik se governu ninia be kbiit la to'o, oinsá mak ami autoridade komunitária para ajuda para atu bele tau matan. No nia mós reforsa liután, durante halo servisu, sei hasoru obstákulu ka dezafiu sira hanesan la iha koordenasaun di'ak husi autoridade nasionál sira, inklui mós difikuldade kona-ba orsamentu. Ita labele hanoin de'it mak servisu ho osan, maibé ita presiza servisu ba osan. Oinsá mak atu hamosu osan para atu ita hetan osan. Labele tuur-tuur hanoin de'it osan. Ne'e ha'u-nia preokupasaun ida. Tanba ne'e mak ha'u hakarak hatete de'it, planu ida-ne'e. Primeiru, Tasi Tolu ne'e hakarak lakohi halo estasionamentu. I nanti ita karik bele ita atu iha planu ona atu halo dezenvolvimentu iha Beto Tasi. I ita mós presiza haree fatin, identifika fatin importante sira para ita kria mós ninia estasionamentu. Para atu bele atrai ema, bele mai hela iha ita-nia rain, ou bele vizita ita-nia rain, para atu hamosu osan ba ita-nia dezenvolvimentu. Se lae, buat hotu-hotu ita bele ko'alia dezenvolvimentu, mas ita depende ba osan ida de'it, kresimentu la aumenta, i ita difikuldade boot ba ita-nia dezenvolvimentu rasik. Ba komunidade ha'u-nia kapitál Dili hotu. Mós ba sira munisípiu ne'ebé mak hakarak mai pasiar, mai iha Madohi, Madohi agora daudaun ne'e, ha'u-nia pos monta tiha ona iha odamatan aeroportu nia ninin. Polísia komunitáriu ami monta tiha ona. Ne'ebé lalika kodak mai iha ne'e. Importante mak mai iha ne'e, ho ita-boot sira-nia onra, ita-boot sira-nia onestidade, katak ha'u nu'udar sidadaun ida hakarak amizade, fó animasaun ba ha'u-nia an nu'udar ema. Iha parte seluk, komunidade iha aldeia Betotasi, suku Madohi, maioria moris husi vida peska nian. Nune'e, komunidade sira husu ba governu, liuliu instituisaun relevantes, hodi kria fatin rekreasaun ka uma mahon ruma iha área tasi-ibun Beto nian, hodi nune'e sira bele uza halo atividade ruma, hodi hetan rendimentu ba sira-nia moris loroloron nian. Iha aldeia Betotasi ne'e, ami maioria la iha ba servisu iha deputadu. Hotu-hotu moris iha tasi laran peska. Maibé hosi primeiru to'o agora, peska mós lori ami-nia forsa rasik. Forsa rasik ida ne'ebé mak lori tenaga husi ami-nian. Ami balu mampu iha hola ketintin. Mesin tau, balu la forsa la iha. Pose de'it. Pose bahasa ka dehan dayung. Ne'e mak ami husi Betotasi, ami rekomenda liuliu ba husi Estadu. Se karik bele tau matan ba ami. Poin kedua tan, tuir hanesan tasi-ibun, ami hanesan Betotasi ami la sente tiha, ami hela iha Dili ida. Ami hela fali iha foho. Hanesan wali kota ne'e servisu mai fila Bebonuk, Tasi Tolu servisu, ami iha tasi-ibun ne'e, ami hatama surat dala ida dala hira, sira rekomendamentu tun mai para ami harii ami-nia joven sira iha ne'e dehan atu servisu netik kona-ba das afueras iha tasi, mas padahal domingu malae mai iha ne'e nakonu. Ami iha sujestaun ruma atu halo uma hanesan praka oan iha ne'e, hanesan ema turizmu sira atu mai hariis karik, bele hatama ne'e 1 dolar, 2 dolar ida, mak bele tau sasán iha sira-nia fatin, ami mak jaga duni, sira bele hariis tasi iha vontade. Forsa la to'o, ami sei husu ajuda ba governu para ajuda ami, bele halo hanesan uma oan hanesan rekreasi fatin. Tanba ida-ne'e fatin fresku, bele boboot sira mós tun hotu mai hariis iha Betotasi. Domingu de'it iha ne'e nakonu. Ne'ebé ami haree ba sira mai iha rai-luan de'it, ami forma fali ekipa ida atu halo buat ne'e. Mai sei servisu hamutuk ho Estadu. Ami forsa rasik la to'o. Hatán ba preokupasaun no lamentasaun husi komunidade Betoa Tasi nian, governu liuhusi Ministériu Turizmu nia planu ba tinan 2019, sei servisu hamutuk ho liña ministeriál hotu, liuliu ho autoridade munisípiu Dili, hodi halo koordenasaun em termos jestaun no planeamentu ba fatin turizmu sira iha kapitál Dili, inklui mós munisípiu sira. Sente kona-ba planu i no mós dezenvolvimentu sítius turístiku liuliu iha Dili, mais importante liu maka tenke servisu hamutuk nafatin ho liña ministeriál i liuliu munisípiu Dili. Tanba ita hotu hatene katak kapitál Dili tama mós iha munisípiu Dili. Entaun, ita presiza servisu hamutuk, halo koordenasaun em termos ba jestaun, planeamentu. Ne'ebé, se ita ko'alia kona-ba kapitál Dili, ita hotu hatene katak hanesan ikon Dili ne'e mak Cristo Rei. Cristo Rei ne'e mós kabe ba tasi-ibun sira-ne'e. Ne'ebé la'ós ne'e de'it, ita haree hanesan parte Pertamina i liu ba Betoa Tasi ne'e mós tasi sira kapás. Entaun, ha'u sente ita mós presiza tau iha planu para dezenvolve sítiu sira-ne'e para ema labele foka de'it iha fatin ida. Por ezemplu, foka de'it iha Cristo Rei ou Areia Branca ka ou iha Cristo Rei nia kotuk. Ne'ebé, ami sei haree, tanba ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu turizmu liuliu sítius turístikus sira-ne'e, ita tenke dezenvolve fazeadamente. Ita foka ba fatin ida, por ezemplu, Cristo Rei, i depois neineik mak ita dezenvolve ki'ikoan sira. Por ezemplu, hanesan Betoa Tasi ha'u haree, em termos ba nia tasi-ibun furak, depois, maibé isu balu mós ita tenke konsidera liuliu kona-ba seguransa. Maibé ha'u fiar katak ho autoridade lokál i juventude sira, sira mós hakarak dezenvolve sira-nia suku, sira-nia aldeia, para dada vizitante sira bá. Entaun sira mak tenke hamriik, servisu hamutuk ho autoridade lokál sira para asegura fatin ne'e, para imajen ne'e mós ema dehan katak ha'u bá hariis iha ne'ebá, mas seguru. Entaun se ema vizitante nadodon bá, maka ekonomikamente mós ba aldeia ne'ebá, suku ne'ebá, sira mós bele loke, por ezemplu, hanesan restaurante oan ruma, bele benefisia sira. Maibé kuandu seguransa maka la iha ne'ebá, maka ema sei hanoin dala rua. Maibé ita fiar katak se ita ko'alia kona-ba seguransa, iha tempu ida sei muda. Ne'ebé mak ha'u sente mais importante liu maka autoridade lokál i liu joven sira fó liman ba malu para bele halo fatin sira, liuliu iha fatin tasi-ibun sira ne'ebé furak para hakmatek, para ema mós, la'ós ema doméstiku de'it, maibé malae sira mós bele bá vizita. Nia reforsa liután katak, atu dezenvolve sítiu turístika sira, presiza servisu hamutuk ho autoridade lokál sira, hodi haree mós ba sira-nia planu, tanba kada munisípiu iha ona sira-nia planu rasik, no kolabora hamutuk hodi formula sai planu integradu ida bazeia ba polítika nasionál tinan 2011, tinan 2030. Ho nia objetivu, hodi fó benefísiu ba sidadaun hotu. Ha'u sente atu dezenvolve liuliu sítiu hanesan turístiku liuliu iha tasi-ibun sira-ne'e, por ezemplu, hanesan Betoa Tasi, ha'u sente ita presiza servisu hamutuk. Servisu hamutuk signifika ita bele servisu mós ho autoridade lokál sira, hanesan ohin ha'u temi dehan katak munisípiu Dili, mós ita mós tenke haree sira-nia planu. Tanba kada vez munisípiu sira to'o suku mós sira iha ona planu iha área oin, por ezemplu, hanesan área turizmu nian. Entaun ita presiza kolabora hamutuk para halo planu integradu ida, para ita bele dezenvolve hahú husi aldeia, suku to'o munisípiu. Tanba ita-nia polítika nasionál turizmu 2030, klaru, ita-nia dezenvolvimentu ne'e tenke foka ba ita-nia ema. Entaun, ita tenke hahú husi aldeia, suku, to'o ba munisípiu, para oinsá indústria turizmu ne'e bele benefisia ba ema hotu. Iha planu kompletu? Planu ne'e maka ita seidauk. Tanba planu ne'e hanesan ohin hatene. Se ita hakarak dezenvolvimentu kona-ba sítius turístikus, ita presiza dezenvolve ida boot. I depois neineik maka ita fazeadamente tun ba kraik. Por ezemplu, hanesan ha'u ohin temi, dehan iha Dili, ita tenke foka uluk ba fatin boboot sira. Por ezemplu, Cristo Rei mós agora ita seidauk dezenvolve ho di'ak. Em termos ba infraestrutura, agora ita hotu hatene katak sintina sira presiza hadi'a, barak mak ita sei presiza hadi'a. Maibé la taka dalan, aban-bainrua, se ita halo reabilitasaun di'ak ona, jestaun iha ona, ita komesa bele mós halo retribuisaun, no ba karik seluk. Entaun ba oin, bele mós hanesan ita-nia maluk sira ne'ebé hela iha Beto-Tasi. Ne'e mós neineik, tanba ohin ha'u ko'alia katak dezenvolvimentu turizmu, ita labele foka iha fatin ida. Ita tenke mós habelar. Para ema ne'e labele foka de'it iha fatin, maibé ema mós tenke hanesan ba fatin-fatin sira ne'ebé besik. Se ita halo hanesan ne'e mak ekonomikamente mós osan sira bele fahe, labele foka de'it iha fatin ida. Ne'ebé ami fiar katak la'ós dehan katak la dezenvolve, maibé fazeadamente tanba ita mós hatene, ita-boot sira mós karik akompaña, orsamentu limitadu. Ne'ebé ita presiza mós sei dezenvolve neineik sira boot sira, depois tuirmai neineik maka ita sei haree mós ba fatin sira ne'ebé iha potensialidade, mak ezemplu hanesan Beto-Tasi ne'ebé nia tasi mós furak. Nia mós esplika liután, dezenvolve fatin turizmu iha Timor-Leste, sidadaun hotu tenke kontribui ba seguransa, hodi simu vizitante ka ema estranjeirus ho oin midar, no bele garante kondisaun seguru ba vizitante ka estranjeiru sira, atu nune'e bele atrai liután vizitante sira vizita ita-nia nasaun. Nia mensajen, liuliu atu dezenvolve fatin sira, por ezemplu, hahú husi aldeia, se ita ko'alia kona-ba Beto-Tasi, ha'u sente potensiál tebetebes. Ema bele bá, por ezemplu, hariis, bele mós bá kail ikan, maibé mais importante liu mak simples. Ita tenke kontribui ba seguransa. Seguransa ne'e la'ós ita-nia maluk PNTL mak asegura ita, la iha. Ita rasik mak asegura malu, signifika ita simu ema ho di'ak, ita labele hanesan ataka ema oinsá, oin midar, hanesan ne'e para hanesan ema mai hanesan mai dala ida, nia haree katak seguru mak nia sei fó hatene ba nia kolega, nia família sira mai. Se mak fatin ne'e mak la seguru, ha'u sente mós nia sei fila, nia sei hato'o ba ema seluk para labele mai fatin. Maibé ha'u fiar katak Beto-Tasi aban-bainrua mós sei sai hanesan fatin ida ke importante ba ema sira ne'ebé hanesan gosta tasi-ibun, hariis. Telespetadór, atu dezenvolve fatin turizmu iha kapitál Dili, hanesan iha tasi-ibun Beto, depende ba komunidade, liuliu juventude iha suku ne'e rasik, hodi kria ambiente pás no hakmatek ba vizitante sira. Atu nune'e, wainhira vizitante ka turista mai vizita no fila ba sira-nia rai ka nasaun, bele lori notísia di'ak katak tasi-ibun Beto fatin ida ke furak no hakmatek. La'ós sai hanesan fatin ida ke nakonu ho problema no krime.